Oh, au gros caillou direct. Je vais t'acheter des cailloux partout. Faut pas tomber par là. Sinon c'est plouf direct. Ah, le chemin il se termine juste là. Le chemin là, qui descend. Oh putain, je crois qu'elle a plus de batterie. T'as pas une batterie sur toi? Oh putain. Attends, faut que je redescende moi aussi. C'est bien lié, mais pas moi. Hein? On descend. Tiens, ma cassille. Il y en a qui sont bien. Hein. Allez, on n'a pas le temps, on n'a pas le temps.